Gabe ma sian pungu na horas amang boru. Amang boru, tadok ma mauliate parjolo tu Amanta Debata pardenggan basa di bagasan ari na uli on. Tung pe hita di bagasan na sai hagogoon marnida na masa on di Covid-19 on. Alai diloas Tuhanta dope hita boi rap tutur, rap dohot angka na binoto ni suhut na dua, rap na marhula marboru hita di bagasan inganan on, di bagasan hahipason. Naeng marlas ni roha hita laho mangula ulaon adat paradatonta i. Marhite ulaon on dipasupasu Tuhanta ma hita, jala tongtong hita diramoti, dijamoti hita di ari-ari pardalanan ni ngolunta. Asi ma rohana, marsaor ma Tondi ni Tuhanta tu hita ganup marsada-sada. Amang boru, hata ni situatua na mandok, binsar ma inna mataniari mandompakkon dohot panatapan, ala mangkatai mandok hita saonari di adat habatahonta i. Antong asa sangap angka amanta raja na laho marsisisean, parjolo ma jo pasahat hamu tu hami pinggan panungkunan. Hupasahat hami partingkian tu amang boru nami. Mauliate ma amang boru, pas do i songon hatamuna i raja nami. Nuaeng pe ala naung pungkaonta ma songon angka pangkataion. Binsar inna mataniari, poltak mata ni bulan, asa tamulai mangkatai ba, pasahaton ma tutu pinggan panungkunan. Asa songon hata ni situatua ma dohonon, baris-baris ni gaja inna di dolok ni Pangaloan. Molo marsuru raja, na ingkon do oloan. Ai molo nioloan, ganda ma nang angka pangomoan. Di hamu amang boru nami, pasahat hamu pinggan panungkunan tu raja i. Mauliate ma di hamu amang boru nami, Raja Situmorang Sipitu Ama, naung pasahathon tu hami pinggan panungkunan na hot di undulanna, peak di pinggan pasu. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, dipasupasu ma hita na marhula marboru marhite ulaonta sadari on. Dohot do di bagasanna amang boru dipasahat hamuna harbua siriburribur boras na pir. Asa torop maribur ma antong parpinomparon di hita marhite ianakhonta na parpudi, pir ma inna pongki bahulbahul pansaloman, pir ma antong tondi ni hita saluhutna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Di bagasanna amang boru adong do dipasahat hamu demban tiar napuran serara uruk, hasoloman ni inanta soripada na niholom ni angka inanta siatupanna laho sipaulak hosa loja. Amang boru, napuran tanotano inna rangging marsiranggongan. Molo tung di hundulanta pe hita padao-padao, alai di bagasan Tondi ni Tuhanta ma tondinta masijamotan. Dohot do di bagasanna amang boru dipasahat hamu tanggotanggo na bolon. Asa tanggo ma antong partuturanta marhite ulaonta sadari on. Asa dapot antong di hita balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hita na marhula marboru ma gabe, molo dapot di hita angka na marsipaolooloan. Di bagasanna amang boru dipasahat hamu rupia na tinompa ni pamarentanta, sipahibas langka ni angka amanta raja ma antong on laho mangula siulaonna, sipalas roha ni inanta raja laho manghobasi di dapur asa adong atupan ni angka amanta laho mangula siulaonna. Antong amang boru, sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga hujalo hami sahat pinggan panungkunan sian hamu. Saur ma hita leleng mangolu, tongtong ma dapot di hita nang hagabeon. Antong amang boru, andorang so hupasahat hami annon na gabe pinggan pangalusi, hubuat ma sian bagasan na tolu. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai lam tubu ma di hita ngolungolu. Hupangke partingkian amang boru, asa sahat jo ondolan ni pinggan panungkunan on di hami raja ni hulahulamuna Ambarita Raja dohot Silau Raja ate amang boru. Na uli raja nami. Mauliate ma. Sahat ma sada pinggan, ondolan ni pinggan panungkunan tu hita pomparan ni ompunta Ambarita Raja. Sada ma dison ondolan ni pinggan panungkunan tu hita pomparan ni ompunta Silau Raja na adong tading dapoton di kota Cirebon. Malau Manik dohot Gurning. Ianggo na sada on antong huhatahon ma on di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Molo marjala inna iba di topi Tao Toba dapot do i dengke jurungjurung, laos dapot do nang sibahut. Molo diula amanta raja marhata raja di tonga ni mangajana, sai adong do surungsurung, las roha pinamasuk ma huhajut ate. Molo tung dihajuthu pe on naung rap taruli ma hita sude. Horas ma jala gabe. Amang boru, nunga hubuat hami tolu ondolan ni pinggan panungkunan. Adong do hata ni situatua na mandok, amangboru, molo nunga dibutbut sian panemean, nisasapan ma i batang i. Molo nunga nijalo pinggan panungkunan, antong pasahaton ma i muse na gabe pinggan pangalusi. Rade ma hamu amangboru, sada sian pinggan panungkunan i paulahon nami ma na gabe pinggan pangalusi. Sada ma rohamu annon mangalusi sungkunsungkun nami ate. Na uli, raja. Amangboru nami, urupi hamu jo hami, pasahat hamu pinggan pangalusi on tu amangboru. Boha amangboru, tauduti ma? Jolo alusan nami, raja nami. Ala nunga pasahat hami pinggan pangalusi, las ma rohamu amangboru. Horas tulang, raja nami. Di hita na mardongan tubu. Dison nunga tangkas dipasahat raja ni hulahulanta. Raja i Ambarita Raja, suang songon i nang Silau Raja uduranna. Songon pinggan ma on di hita, pinggan na hot di hundulanna, marisihon parbue pir, suang songon i napuran tiar, napuran sirata bulung, asa rata di hita angka pansamotan panggabean tu joloan on. Sada di hita, mangalusi annon sungkunsungkun ni hulahulanta di hita na mardongan tubu dison. Nuaeng pe, ala di hasadaonta i inna roha nian, tung hubuat pe dison, sada ma hita na mangkatai ate, marbagi ate, inna roha, hukantungi ma jo ate. Na uli. Mauliate, tarsongon i ma raja nami, tulang, nunga hujalo hami songon pinggan pangalusi, hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate. Mauliate ma amangboru, bongot ma hita tu hata ni adatta i, amangboru, nangkaning nunga tung tangkas dipasahat hamu tu hami songon sintuhu ni ulaonta, dipasahat hamu tu hami tudutudu sipanganon na marmiakmiak na marsaudara, jala rap hita nangkaning mangkasagathon angka lumpan juhut na tabo i, butong hita mangan indahan na las, jala sombu do uasta lambok di tolonanta, minum aek sitiotio na tinahuanmuna i. Tung disi do gandina, disi do gandona, disi daina, disi do nang tabona. Asi ma roha ni Amanta Debata, dipasupasuhon ma i antong tu pamatangta, tau pamurnas ma i tu pamatang, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma antong i di hita, jala sipaneang holiholi. Dohonon nami ma antong amangboru, sian hami naung mangkasagathon i. Bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma angka na manganhon, sai tu gandana ma tamba di hamu pansamotan na mangalehon. Na manungkun ma hami nuaeng tu hamu amangboru nami, asa dia ma antong langkatna, dia ma unokna, dia ma hata ni sipanganon naung pinasahatmuna i, dia ma nidok ni sintuhu ni tudu ni sipanganon i, asa marboaboa ma hamu amangboru nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma raja nami. Asa haroan ma inna marharoan, marharoan ma tu na uli, marharoan ma tu na denggan. Ia nunga manungkun raja i taringot di sipanganon, masak naung tapangan sinangkin, dohonon ma songon hata ni situatua, inna sitio ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia pe raja ni tapangan nangkin, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Asa bagot haroan na marhalto ma inna niagatan di robean. Horas hamu raja nami na manganhon, horas ma nang hami na mangalean. Emma tutu. Asa marbau tanduk inna marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panaili ma i nang sipaneang holiholi. Raja nami, raja bolon tulang. Di tarsingot di sipanganon masak naung tapangan nangkin, sipanganon panggabean, sipanganon parhorasan. I do raja nami hatana, laos i do na nidokna. Sidok boti hami raja nami. Mauliate. Horas jala gabe, gabe ma jala horas amangboru. Sigabegabe parhorasan do, ianggo hatana do na nidokna. Asi ma roha ni Tuhanta, hot ma hita tong dapot hagabeon jala tongtong hita di bagasan parhorasan. Amangboru, nang hami pe dohonon nami do di dengke naung hupasahat hami nangkaningan i. Asa habang ma inna tong pidong halohalo, songgop ma i pidong asiasi. Las ma rohamu manjalo, molo tung songon i pe na boi nangkin hupatupa hami. Alai amangboru, pinagalak inna palito ndang ala ni haholomon, alai asa lam ro do i hatiuron. Molo tung pe ulaon i nunga binoto, tong do i patangkason. Asa haru tangkas binotoon, aha ma na laho siulahonon, jala aha ma na laho sijaloon. Antong amangboru, ulos surisuri buka ma ho di tongatonga. Siangkup ni sigabegabe parhorasan i, tangkas ma hamu marboaboa, asa adong impolana na laho peopon ni roha. Hupasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate ma raja nami. Tulang, ia nunga manangkasi nangkin raja ni da tulang, hulahula nami raja i Ambarita. Di tarsingot ni ulaonta songon na marangkup inna na uli mardongan na denggan, songon siangkup inna hundul sidongan ni na denggan di ulaonta di bagasan sadari on nunga manangkasi raja i. Patorangon ma jala hatahonon ma tutu. Tangkas na sogot raja nami di naung rap hita songon na mangudurhon. anaknami dohot parumaennami na manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona di tonga ni huria i. Nunga tung singkop dijalo nasida pasupasu marhite naposona nangkin. Jala laos udur do hita disi rajanami, tangkas taudurhon ianakhon dohot parumaennami, helamuna nang borumuna nasida rajanami. Jala laos dison rajanami, na mangelek do hami, mangido hami, laos tingki on nian, ihut ma nian. Molo boi pangidoannami laos dohot raja i na laho mamasumasu marhite angka adat na hombar jala laos tingki on pasahatonnami ma i dohot rohanami rajanami, songon somba ni adat somba ni uhum tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Ambarita, suang songon i nang uduranna Silau Raja. Sidok boti ma hami rajanami. Mauliate. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas dihatahon amangboru di bagasan sadari on ala naung hot borunami dohot ianakkonmu manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta na pinasahat ni naposo ni Tuhan i. Asi ma roha ni Tuhanta, sai pardongansaripeon sitiruon ma on antong di angka na parpudi, jala siboan las ni roha on boan sangap di goar ni Tuhanta. Sian adat habatahonta i antong amangboru, didok hamu nangkaningan naeng di bagasan sadari on ma antong gohanmuna hata ni adat dohot somba ni adat sipasahatonmuna tu hami. Tangkas do huingot hami amangboru, di lanlan ni ari na salpu i nunga tipak rap udur do hami dohot angka na hugontang hami, hami na mardongan tubu na marhahamaranggi dohot di dongan sahutanami nang hulahula tulangnami. Nunga dihatahon raja i, ia sinamot ni borunami naeng pasahatonmuna tu hami. On ma hape ombasna amangboru, ndang adong na mandok leleng. Alai nian tutu naung tabuhul di tingki i, molo tung pe di bagasan partingkian na lehet on hape dison gohanmuna, las rohanami disi amangboru. Ia hata ni sinamot i nunga marsiundukan hita di angka amanta raja, antong na manggohi sinamot ni borunami ma hape hamu amangboru di bagasan sadari on ate. I ma tutu rajanami. Mauliate ma amangboru, alai asa gok las ni roha sian luatmuna on. Singkopi ma sian i amangboru, bohali ma sian i angkup ni panggohi ni sinamot i. Atik boha, adong dope na laho pasahatonmuna tu hami amangboru. Pasahat hami partingkian tu hamu. Pos rohamu rajanami, ianggo sahat tu suhi ni ampang na opat i, mangarade do hami laho pasahaton i rajanami. Sidok boti hami rajanami. Suhi ni ampang na opat pasahatonmu amangboru. Laos tong do sungkunhononnami amangboru, atik na lipe hami uang di tingki na naung pinasahatmuna patujolo ni sinamot. Tong do ingothononnami tu hamu, ai sadia nai tehe sinamot na naeng sigararonmuna i asa gok di bilangbilang ni sinamot naung marsiundukan angka amanta raja na uju i rajanami. Mauliate ma di sungkunsungkun ni tulang raja i, Raja Ambarita. Pas do i naung diadu raja i rohanami na di bagas rohanami on. Tangkas do i di na ro boaboa ni anakkonnami naung marsiunduhan jala rap marsangkap nasida naeng mamungka pardongansaripeon. Laos ro do hami rajanami mandapothon raja i di tonga ni bagas ni raja i songon na patua hata laos marhata sinamot. Jala nunga taunduk rajanami di elekelek, tung na burju do raja i, hulahulanami, tulangnami raja i Ambarita, dapot hami disan di pangoloan ni raja i, di na hutongson hami sahat tu na marhata sinamot, laos diunduk raja i ianggo sinamot naung sipasahatonnami rajanami. Nunga tangkas be i bolonna marhite ringgit situa soara, asa disi ma gok ni hodana, isi gok ni dorbiana nang disi masna marhite ringgit situa soara bolonna 75 juta. Alai rajanami raja bolon tulang, tingki i nunga songon na hupasahat hami tu raja i, i ma songon patujolo ni sinamot godangna 70 juta. Laos tingki on rajanami raja bolon tulang, pasahatonnami ma panggohi ni sinamot na hurang i godangna 5 juta. Tarsongon i ma molo nga mangarade raja i asa hupasahat hami. Mauliate ma amangboru, hami pe ndang lupa hami hape, hurimpu hami do na lupa hami naung pinasahat ni hamu amangborunami 70 juta. Alai molo ndang sala di tingki i amangboru, laos di bagasan sadari on ma dohot upe tulang dohot tu tulang ni na naeng helanami gohanta nuaeng ate amangboru ate. I do, i do, i do tulang. Mauliate ma. Andorang so taulahon i amangboru, tong do sungkunhononnami hamu amangborunami, boha Riritonta dope ari muse amangboru, asa ro hami maningkir tangga balatuk ni helanami, borunami. Mauliate ma di panangkasion ni raja i, inna rohanami laos tingki on ma songon ulaon sadari ma. Ulaon sadari sibahen sadari ma amangboru. Tarsongon i ma raja. Mauliate ma anggo hami marga Ambarita raja, pos rohamu na burju do hami. Tung pe so tangkas hubereng hami tangga balatuk ni helanami, borunami, pos do rohanami di hamu Situmorang Sipitu Ama. Alai andorang so hugabehon i amangboru, asa huliathon ma jo, huandarhon ma jo pangkataionta on di hami na mardongan tubu na marhahamaranggi dohot tu raja ni parboruonnami, dongan sahutanami, tarlumobi ma i annon tu raja ni hulahulanami dohot tulangnami ate. Na uli rajanami. Mauliate ma. Di hita pomparan ni ompunta Ambarita raja, dohot nangkok ma i tu hamu di hita na mardongan tubu sian pomparan ni ompunta Silau Raja, Malau Raja, Manik Raja, Ambarita Raja, Gurning Raja. Tangkas nunga ditangihon hamu nangkaning ia na uju i di bulan-bulan na salpu i, nunga be ro raja ni parboruonta Sipitu Ama mandapothon hita di hutanami di Jakarta, nunga diulahon hami marhata sinamot jala nunga marsiundukan angka amanta raja, jala godang ni sinamot ni borunta 75 juta rupiah. Ia patujolo ni sinamot di hatiha i nunga dipasahat 70 juta, 5 juta rupiah nai nama na naeng sigohan nasida. Angkup ni i, pasahaton nasida ma asa singkop tu suhi ni ampang na opat dohot angka todohan pangalambungina nang dohot ulaon sadari. Antong sahat ma jo tu hita pomparan ni ompunta, parjolo ma i di hita Ambarita Raja. Pinasahat ma tu hamu, tarlumobi paidua ni suhut. Mauliate ma di damang, nangkining nunga sahata saoloan hita, andorang borhat hita tu tempat on, asa sisada hata, sisada unduk ma hita, on pe pinasahat ma tu damang. Mauliate ma di dos ni rohanta hita na marhahamaranggi sian Ambarita Raja, tong ma andorang so pinasahat jagar di sangap pangkataion tu pomparan ni ompunta Silau Raja. Pinangido, pinabotohon kepada pemilik mobil D 1327 XGH, E 1607 DF, Honda hitam Brio. Mohon digeser. Mohon digeser. Mauliate. On pe sahat ma tu hamu sangap ni pangkataion pomparan ni ompunta Silau Raja na naeng dapoton di Kota Cirebon on. Jadi mauliate ma di hamu anggo doli nami Ambarita Raja, sahat ma tu hami tutu tu i ma Silau Raja na adong di Cirebon on. Molo sian hami sisada urdot, sisada hata ma hita, i ma na laho mangadopi amangborunta raja i Situmorang. Songon i ma sian hami. Gabe ma siangkup na horas. Antong pinasahat ma partingkian tu hamu tutur raja parboruon nami dohot boru nami na tading dapoton di Kota Cirebon on. Tu hita saluhutna boru ni hulahulanta Ambarita Raja, Silau Raja, lumobi na adong di Cirebon on. Ala adong goragora ni sian hulahulanta, rap udur ma hita di jolo on. Tarlumobi di hamu pariban nami pomparan ni Ambarita Raja, lumobi Silau Raja, boru dohot bere. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna na marsihaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Dison sian hami borumu, di hamu hulahula nami Ambarita Raja, songon i nang hulahula nami Silau Raja na adong di Cirebon on. Mansai uli denggan dibege hami angka pangkataionmuna dohot pariban nami Raja Situmorang. Nangkin mangkatai hami dohot pariban nami, ingkon uli denggan jala singkop lehonon ni nasida sipalas rohamuna songon sinamot tu pariban nami. On pe sian hami borumu dohot beremu, Ambarita Raja dohot Silaur Raja na adong di Cirebon on, nga mangarade hami mangulahon saluhutna mambahen na uli na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Mauliate ma, horas ma di hita. Mauliate ma di hamu saluhutna tutur raja parboruon nami dohot bere nami dohot boru parboruon nami sian Silaur Raja na adong di kota Cirebon. Sahat ma tu hamu dongan sahuta nami, tarlumobi dongan sahuta na sian Pondok Labu, Jakarta Selatan. Pinasahat partingkian tu hamu amang raja dongan sahuta. Gabe ma siangkup na horas. Mauliate ma. Dimohon kepada pemilik mobil Honda Brio hitam D 1327 XGH, E 1607 ODF, mohon digeser, mohon digeser, karena ada yang mau keluar. Pinangidohon tu pemilik mobil. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Raja nami, raja bolon. Tangkas raja nami, pangidoan nami do, pangidohonon nami do sian hamu sangap. Asa di bagasan ulaonta sadari on sangap ni pangkataion, lehon hamu ma tu hami panuturion, tangkas di uju i rap do hita mangadopi di na ro parboruon nami di na marhata sinamot, jala nunga tangkas dilehon hamu paniroion tu hami. Alai di bagasan sadari on ma gohan ni tutur raja parboruon nami, i ma na patut tu hamu hulahula nami dohot tulang nami, nang sian hami tutur parboruonmuna Ambarita Raja. Sangap ni pangkataion dohot partingkian hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Mauliate ma, amangboru nami. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu amangboru nami raja i Ambarita Raja. Nunga pe diihut hami sian nangkiningan pangkataionmuna dohot raja ni pamoruonmu raja i Situmorang. Lehon hamu di hami partingkian satongkin, asa marpasangapan hami di saluhutna horong ni hulahula. Songon i ma di hita horong ni hulahula, hulahula Raja Manurung, tulang raja i Nadapdap, bona tulang Raja Sitorus, tulang rorobot raja i Panjaitan, hulahula na marhahamaranggi, raja i Simbolon, Raja Siregar, Raja Simanjuntak, Raja Saragi, hulahula na manjae Raja Panggabean. Boha pas di partingkian on nunga ro joujou ni pamoruonta raja i Ambarita Raja, na laho mangalehon hata pasupasu, hata gabe hita tu nasida di na marhamulian berenta tu anak ni amangborunta raja i Situmorang. Ise ma hita laho mangalehon hata panareon tu raja i pamoruonta? Dos rohanta. Sisada hata ma hita. Sisada hata ma hita, dang. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di sudena pangaramotion di hita, nang didosi rohanta horong ni hulahula. Suang songon i ma di hita mardongan tubu raja i Raja Manurung. Alai ison do hamu dahahang dohot anggi doli na adong di Cirebon na dapot tadingon nami. Hupasahat hami ma tu hamu di na laho pasahathon hata panareon tu rajanta pamoruonta raja i Ambarita, tu dongan tubu haha doli. Mauliate ma tutu di anggi doli nami na ro sian Jabodetabek. Ala hami ma tutu mungkin na didapotna di huta parserahan Cirebon on, mardos ni roha jala marsada ni roha ma hami. Molo tung pe hami na mangkatahon, sisada hata ma hami saluhutna. Di hamu boru nami Ambarita Raja dohot Silaur Raja, naung tangkas dipaihutihut hamu dohot pamoruonmuna raja i Situmorang Sipitu Ama. tung lansian ma tutu rohanami, mananginangi hami di dos ni tahi nang pangkataionmu. Ndang adong nanggo saotik pe na risi dibege hami. Songon hata ni situatua ma tutu dohononnami. Balintang ma pagabe tumandok do sitadoan. Arimuna ma gabe ala denggan do hamu marsipaolooloan. Tarsingot ni hata sinamot tutu naung ditolopi hamu. Molo dung dos rohamuna, tung apala las manang rohanami. Sipanolopi sinauli ma hami di sude naung disangkapi di hamu pamoruonnami Raja Ambarita dohot Silau Raja, suang songon i Situmorang Sipitu Ama, sidok songon i ma hami, boti ma. Mauliate ma tulang di paniroionmuna, manuai ma sahalamuna tu hami parboruonmuna Ambarita Raja, rap taruli ma hita las ni roha marhite ulaonta sadari on, gabe ma siangkup na horas. Jadi songon i ma amangboru, nunga huandarhon pangkataion on liat di hami na marhula marboru dohot di dongan sahutanami. Antong, ro ma hamu pasahathon panggohi ni sinamot ni borunami naung gabe parumaenmuna i, asa tung gok las ni rohanami, borhat hami sian hutamuna on, nunga adop hujalo hami sinamot ni borunami jala gok di bagasan adat. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma rajanami. Alai andorang so hutorushonkon hami so na laho pasahathon panggohi ni sinamot, lehon hamu ma jo rajanami partingkian di hami satongkin. Na uli amangboru, laho hamu ma. Tu angka horong ni hulahulanami. Di hita na mardongan tubu. Ala nunga dapot tingkina hita na laho pasahathon songon panggohi ni sinamot tu raja i, hulahulanta raja i Ambarita. Asa mardos ni roha hita, sisada tahi ma hita ate, sisada oloan di angka sangkap na naeng pasahatonta, alai parjolo ma jo tapasahat tu horong ni hulahulanta ate, angka tulangta. Mauliate ma di hamu horong ni hulahulanami raja i Sinaga. Tulangnami raja i Simarmata, bona tulangnami raja i Turnip. Tulang rorobotnami raja i Rumahorbo. Hulahula na marhahamaranggi raja i Turnip. Hulahula anak manjae raja i Tampubolon. Rajanami, raja bolon, tulang. Marsomba hami sampulu jarijari, sampulu sada simanjujung. Molo tung di tingki on pe rajanami, songon hupangido hami angka panuturion, songon sian hamu angka horong ni hulahulanami, suang songon i nang tulangnami, manganju hamu di hami angka gellengmuna. Di tingki ari naung salpu rajanami tulang, nunga hudalanhon hami songon na laho mandapothon hulahulanami raja i Ambarita, songon na laho patua hata, dipasada hami songon na langsung parhata sinamot. Dapot do partingkian disi rajanami, dos do rohanami disi. Dohot raja ni hulahulanami raja i Ambarita, naung marhata sinamot hami. Ia sinamot ni pahompumuna i godangna 75 juta. Jala naung pasahat hami tu nasida pada tingki godangna 70 juta laos tingki on. Naeng pasahatonnami ma rajanami tulang songon panggohi ni sinamot na hurang i. Rajanami raja bolon tulang. Molo tung uli do songon i rajanami songon pangulahonnami, tuturi hamu hami. Ia di jolo hamu rajanami siaduon, di tongatonga sihaliangan, di pudi sipaimaon. Raja panuturi do hamu songon hata ni situatua na mandokkon ranting ni bulu duri inna, sanjongkal dua jari. Angka hulahula tulang, angka na burju do hamu. Gir mangajari di hami angka gellengmuna. Partingkian on hupasahat hami tu hamu raja ni hulahulanami, suang songon i angka tulangnami. Sidok boti hami partingkian. Mauliate. Na uli jala gabe. Di hita horong ni hulahula dohot tulang sian ginjang sahat tu toru. Ala naung manjalo panuturion do songon pamoruonta di bagasan tingki on. Ise ma hita na laho mangalusi? Sada silompa arung ma. Hulahula raja i Sinaga, tulang raja i Simarmata, raja i Turnip, raja i Rumahorbo, hulahula na marhahamaranggi raja i Turnip, hulahula anak manjae raja i Tampubolon. Boha di hita? Gabe jala horas. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Ulaon na pinarsangapan jala di bagasan las ni roha. Santabi di hamu raja nami Sipitu Ama, Situmorang. Tung pe nuaeng ahu jongjong dison, ndang na mangkurangi sangapmuna raja nami. Jadi mauliate ma di hami horong ni hulahula dohot tulang sian ginjang sahat tu toru. Songon panuturion, molo naung dos do rohamuna na marhulahula marboru, hami satahi saoloan ma sipanolopi na uli, sipanolopi na denggan do hami di hamu raja ni Situmorang Sipitu Ama. Botima. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamu horong ni hulahula nami raja i Sinaga, tulang nami raja i Simarmata, raja i Turnip, nang tulang rorobot raja i Rumahorbo, suang songon i ma hulahula na marhahamaranggi raja i Turnip, hulahula na manjae raja i Tampubolon. Sidok mauliate ma hami di hamu angka panuturionmuna i, di hami angka gellengmuna. Mauliate. Jadi on pe raja ni hulahula, tulang. Olo, inna roha nian, ala naung dapot ma tingkina, inna roha pasahaton nami songon panggohi ni sinamot i. Boha, nga mangarade raja i. Mauliate ma amangboru, nunga liat angka pangkataion i jagar ni angka pandohan, nunga taruli hita saluhutna antong. Nunga mangarade hami amangboru, boan hamu ma panggohi ni sinamot ni boru nami naung gabe parumaenmuna i, asa las roha nami antong manjalosa. Di bona ni hasuhuton. Di hamu bona ni hasuhuton nami. Jongjong ma hamu di jolo i. Ala naeng jaloonta nama sinamot, panggohi ni sinamot ni borunta nang tu hita Parsadaan Pomparan Ambarita Raja dohot di hamu dongan tubu nami sian Silau Raja na tarindapoton di Kota Cirebon. Jongjong ma hita di ingananta be. Jongjong ma hita di ingananta be. Asa rap manjalo hita di panggohi ni sinamot ni borunta na sian amangborunta Situmorang Sipitu Ama. Di hamu bona ni hasuhuton, asa mangarade hamu. Nunga? Jadi inna roha amangboru, andorang so tapasahat, inna roha pasahat hamu ma songon raja hulalanta, asa so dihitung asa songon on pas. Mauliate ma amangboru, pos do roha nami dipasahat hamu dison ni panggohi ni sinamot 5 juta rupiah. Laos dipasahat hamu panggabei ni natuatua di sinamot ni boru nami. Antong, las ma roha nami sian hami Parsadaan Pomparan Ambarita Raja, marhite na hugabehon hami sinamot ni boru nami naung gok hujalo hami 75 juta rupiah di tingki on, di tanggal 18 bulan 9 2021, di ari na uli on, nunga hot hujalo hami 75 juta, di bagasan sadari on digohi hamu 5 juta. Horas ma jala gabe, dohonon nami ma songon nidok ni situatua, amporik ma inna marlipik, onggang marbabang, gabe jala horas ma antong parsinamot na otik, gabe jala horas ma parsinamot na godang, antong di hamu suhut nami. Hamu amangboru nami, asa sahat ma on nian pasahat hamu tu suhut bolon nami. Amangboru nami dohot namboru nami, ro ma hamu, boan hamu ma on tu suhut bolon nami. On pe di hita, sahat ma upa panggabei ni natuatua di sinamot ni borunta. Boha amangboru, ndang marmusik baenonta. Di hamu, mauliate. Di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami. Tulang, Ni on ma songon sinamot ni borumuna. Songon hata ni natuatua na mandokkon, bagot na marhalto inna na tubu di robean. Horas ma hamu tulang, rajanami na manjalo, horas hami na mangalean. Musik, pasahat hamu. Di hamu sutu bolonnami. Musik. Horas, horas. Jadi asa tauduti ma amangboru. Pasahat hamu ma jo upa sijalo bara na manjalo Sintua T. Ambarita mangalap boru ni raja i, boru Simbolon, Ompu Jeremi. Na pasahathon Ompu si Aril, boru Turnip na sian Palembang. Boru Turnip, Ompung si Aril. Ipasingkop saotik. Ipahatop. Gitu kan? Musik. Horas, horas. Tauduti ma muse amangboru, pasahat hamu ma tu upa simolohon na manjalo Dedi Edward Ambarita mangalap boru ni raja i, boru Panggabean, Ama Devano Joshua. Na pasahathon Ama ni William boru Tampubolon. Ama ni William. Musik. Horas, horas. Tauduti ma muse amangboru, pasahat hamu ma upa parorot. Nai Gaby, Nai Gaby. Helanami P. Siburian dohot ibotonami boru Ambarita, Ama Riyati. Nai Gaby Gurning, nga dia? Mangaradi hamu. Dipahatop. Nga ginjang. Nga. Musik. Horas, horas. Jadi on amangboru, ala upa tulang ma tu tulang ni parumaenmu. Hugorahon hami ma saluhutna, ala ison nama partingkianna pasahatonnami adat sian hami songon pinggan panganan tu raja ni hulahulanami, tulangnami, alai rap ma nian hasuhuton amangborunami dohot namborunami rap dohot hami pasahathon upa tulang ate. Tangkas pasahat hamu amangboru di bagasan upa tulang i ate. Asa mangaradi hamu hasuhuton. Suang songon i ma di hamu saluhutna horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Turun hamu, turun, turun. Rajanami raja bolon. Di bagasan sadari on, ia sinamot ni ibeberemuna i, pahompumuna i nunga hujalo hami, laos di bagasan sadari on ma sombahononnami upa tulang tu hamu, jala tu hamu saluhutna horong ni tulang dohot hulahulanami na marhahamaranggi dohot hulahula na manjae. Pasahatonnami ma pinggan panganan tu hamu saluhutna rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, dohononnami ma songon dok ni situatua, sititi ma inna sigompa, golanggolang baen pangarahutna. Molo tung songon dia pe na boi hupasahat hami tu hamu, las ma rohamuna, digohi Tuhanta ma pasupasuna. Mangarade ma hamu rajanami, jongjong ma hamu saluhutna. Jongjong ma hamu saluhutna rap dohot angka nantulangnami na mora boru. Jongjong ma hamu tulang. Amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Asa hupasahat hami jala husomba hami raja ni hulahulanami dohot tulangnami, pasahat upa tulang hami, baen damang ma musik na hombar tusi. ma hamu. Asa tapangke partingkian on. Asa tajaga protokol kesehatan. Pahatop hamu, pasigop hamu. Mulak ma hamu tu ingananmu, mulak. Horas, horas, horas. Songon i ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami horong ni hulahula nami dohot tulang nami, raja nami raja bolon. Nunga hupasahat hami upa tulang rap dohot tutur raja parboruon nami Situmorang Sihuopat Ama dohot tu hamu pinggan panganan tu hamu saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Las ma rohamu manjalosa tong raja nami dohot di nantulang nami na mora boru, alai atik tung boha adong dope na so singkop tu hamu sahat pinggan panganan, rade do hami parboruonmuna pasahathon. Ba tulang, nga huuduti hami ma, gabe ma siangkup na horas, mauliate ma. Amangboru, nunga las roha nami, nunga sahat tu saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami, nga hupasahat hami pinggan panganan, nunga sahat upa tulang. Dison amangboru, tangkas do pabotohononku,